Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻoutou atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei, nā niʻa mai tā ʻoutou tahua natirara, te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻoutou atoʻa tē faʻaroʻo noa ra i te mau mahana atoʻa i niʻa i te YouTube, Facebook ānei, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o tō tātou Atua. Fāriʻi mai tātou i teie nei taime, e piti tā tātou nā manihini, te ʻorometua Manate, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou. ʻIa ora na Mami Ana, te aroha ia rahi ia tātou pauroa, tae noa atu ia Mauna, ia Tioti, e te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo atoʻa mai tā tātou haʻapurororaʻa i te mau mahana atoʻa, i roto noa hoʻi i te parau nō te tuatāpaparaʻa ia i te parau nā te Atua. ʻIa haʻamaitaʻi, e arataʻi te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tae noa atu tō tātou taeaʻe Tioti nā manihi mai. ʻIa ora na faʻahou tātou i teie nei mahana ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou, e tuatāpaparaʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. E, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tātou e fānaʻo mai e te maitaʻi a te Atua i roto i tāna parau, māuruuru te Atua, e te mau ʻohipa atoʻa i tāna e hōroʻa mai, maitaʻi nō tātou i teie nei mahana. Māuruuru atoʻa te mau taeaʻe, te mau tuahine ʻo tē ʻāpeʻe mai ra i teie nei fānaʻoraʻa nā te Atua i tāna parau, ʻia ʻōperehia ei māʻa vārua nā tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru atoʻa te ʻorometua Manate, māuruuru tuahine Ana, e tō tātou taeaʻe Mauna i roto i te mau haʻapaʻoraʻa i te pitopito nō te faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi i teie nei haʻaparareraʻa parau a te Atua nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, māuruuru hoʻi tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, ʻoia hoʻi, tei roto noa tāna ʻohipa pauroa te mahana i te maʻiriraʻa. ʻIa nehenehe ā te taʻata e faʻaroʻo faʻahou mai i teie nei mau haʻapurororaʻa. Hou tātou e haere atu ai i mua, e ani na vau tō tātou ʻorometua, nehenehe ānei ʻoe e tuʻu mai ia tātou i roto i te pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. E, tē pure ra tātou. ʻOrometua maitaʻi rahi te Atua, māuruuru ā nō teie fānaʻo rahi tō mātou i te tuatāpapa faʻahou ai tā ʻoe nei parau. ʻIa pāpetito mai ʻoe ia mātou toʻotoru i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te mau manaʻo atoʻa e hōroʻahia nei, nō te tautururaʻa ia i tō ʻoe nūnaʻa, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e pārahi nei i niʻa iho i roto i tō rātou mau vāhi rave ʻohipa, i roto ānei i tō rātou mau fauraʻo, e tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei nā niʻa iho i te natirara. Nō reira, ʻia riro teie nei ʻāparauraʻa ei faʻaitoitoraʻa, ei tupuraʻa i roto i tō mātou faʻaroʻo e tō mātou oraraʻa i te pae vārua. I pure mātou ia ʻoe nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi i tō tātou pureraʻa. ʻAita atu e parau rahi nō tātou i teie poʻipoʻi, teie hoʻi e tumu parau ʻEtoto, tā tātou ia parau ʻōmuaraʻa nō teie tuata, teie toru ʻāvaʻe tā tātou e tuatāpapa nei. E teie hepetoma, e tuatāpapa faʻahou mai ā tātou i te haʻapiʻiraʻa vaʻu, tā tātou ia e tuatāpapa mai. Te tumu parau rahi nō teie hepetoma, te faufaʻa i Tinai. E te ʻīrava tāmau, e ani noa vau tō tātou taeaʻe Tioti, nehenehe ʻoe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava i roto i te ʻEtoto, pene 19, ʻīrava 4 e te 6. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Tioti, e taiʻo atu vau. ʻAita paʻi e faʻaroʻo mai ra. ʻUa ʻite ʻoutou i tāʻu i rave i tō ʻAifiti ra. E ʻua maraʻa ʻoutou iāʻu nā niʻa i te pererau ʻaeto ra. E ʻua hōpoi mai iā ʻoutou i ʻō nei, iāʻu iho nei. E tēnā na, ʻia faʻaroʻo mau mai ʻoutou i tāʻu reo, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi i tāʻu ra faufaʻa, e riro ia ʻoutou ei taoʻa here rahi nāʻu i te mau taʻata atoʻa ra. Nōʻu noa iho hoʻi tō te ao atoʻa nei, e riro ā ʻoutou ei pātireia tahuʻa anaʻe nāʻu, ei nūnaʻa moʻa. E nūnaʻa moʻa. Māuruuru maitaʻi i teie nei taiʻoraʻa. E, ʻorometua, faʻahaʻamanaʻo mai ʻoe tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi ra. Inanahi nei, tātou ē, ʻua tuatāpapa tātou te parau o teie nūnaʻa ʻĪteraʻera i raro mai i teie mouʻa o Tinai. Rave rahi mau ʻohipa tā tātou i tuatāpapa, ā, rave rahi mau tumu parau faʻahiahia. Maoti rā, ʻa tahi roa, te parau ïa nō te haʻafaufaʻaraʻa a te Atua i teie nūnaʻa. Nō te aha te Atua i nā reira ai? Nō te aha te Atua i rave ai taua nūnaʻa ra, ei nūnaʻa nōna? Ā? Nō te aha ʻoia i faʻariro ai iāna ei tahuʻa ariʻi nōna? I roto i te mau manaʻo i hōroʻahia nei, nō tātou inanahi nei, ʻaita tātou i ʻite nō te aha te Atua i nā reira ai. ʻUa ʻite rā tātou, i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻariro i teie nūnaʻa, ei mauhaʻa, ei mau taʻata pororaʻa ïa i te parau nōna, i tōna huru. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ʻĪteraʻera, mai roto mai ʻoia i te haʻatītīraʻa i te fenua ʻAifiti, ʻaita teie mau feiā i taʻa faʻahou i te parau nō tōna Atua, ā? I te Atua o tō rātou mau metua, mai iā ʻAperahama, Itaata, ʻo Iatopa. I teie rā taime, tē faʻatupu nei te Atua i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī, mā te faʻariro iāna, mā te faʻahaʻamanaʻo iāna, mā te haʻapiʻi faʻahou iāna, i te mau ture maitaʻi nō tōna oraraʻa, i terā taime i roto i te mētēpara, e tae noa atu i roto i te oraraʻa e a muri atu. Ā, ʻia tae roa mai ia tātou i teie mahana. Nō reira, ʻua faʻahiti, ʻua faʻanaho maitaʻi te Atua i tāna parau, i tāna ʻohipa i roto i teie nei ao. Ā? Mā te rave atu ʻoia i teie nei nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te faʻariro teie nūnaʻa, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana, nehenehe tātou e parau ai, ʻo tātou ʻo ʻĪteraʻera i te pae vārua. Nō te aha? Nō te mea, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho nō teie nūnaʻa, tē vai ra hoʻi tei faʻaroʻo, tē vai ra hoʻi tei ʻore i faʻaroʻo. E tae roa mai ia tātou i teie mahana. Teie nei rā, nō te tahi mau haʻataupupūraʻa i roto i te mau raveraʻa, tē hinaʻaro faʻahou ā te Atua nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, e faʻahaʻamanaʻo i te ʻaʻamu, e te ʻohipa i orahia mai e te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E nō tātou i teie mahana, e tē haʻapiʻi nei ia tātou ē, i te tahi mau tuhaʻa ʻohipa, e au ia tātou ʻia aha, ʻia rave, ʻāmui, i roto i tō tātou nei oraraʻa i te pae vārua. I roto hoʻi rā, i te faʻaineineraʻa i tō tātou hoʻiraʻa i te pae ʻāvae o Ietu, e i niʻa i te raʻi. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo o tā tātou i tuatāpapa iho nei, e nā te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie, nā te tumu parau i faʻahou ai i teie poʻipoʻi, e faʻananea atu ai tā tātou nei ʻāparauraʻa nō teie poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. Taeaʻe Tioti, tē faʻaroʻo mai ra ʻoe? Māuruuru maitaʻi, ʻoia. E haere mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e mahana ʻāpī. Te parau ia nō te faʻaineineraʻa. I roto hoʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa, Exodo pene 19 ʻīrava 9, e tae atu i te 25. Manaʻo nei vau te pae tātou nei nehenehe roa e taiʻo roa. E nō te mea tātara anaʻe te manaʻo e pauhia tō tātou miniti. Te uiraʻa noa i ʻō nei, e taeaʻe Tioti, nā hea teie nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia nehenehe, ʻia faʻaineine ia rātou i mua i teie ture 10 tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia rātou? E, ʻoia mau, māuruuru teie nei uiraʻa nā ʻoe tuahine, i roto i te parau, i roto paʻi i te parau nō teie nei faʻaineineraʻa. Faʻaineineraʻa. ʻIa hiʻo mai tātou i teie nei faʻanahoraʻa nā te Atua, mea arataʻi maitaʻi tāna ʻohipa i roto i te faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi. ʻA tahi roa, ʻua faʻaʻite te Atua ia rātou i te mana o te Atua i roto nā, parau tātou ē, nā pohe e 10. I te mai ra te Atua i te manaʻo nā niʻa i te faʻanahoraʻa, te faʻaineineraʻa, ʻoia hoʻi teie nei ʻīnia māmoe tā rātou i tūtia ana, e te tuʻuraʻa i te toto i niʻa iho i te mau pou o te ʻōpani, i niʻa i te tārava, e nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ïa te parau nō faʻaineineraʻa teie nā te Atua e tae mua i te miti ʻuteʻute, tē vai faʻahou ra te toru o te faʻaineineraʻa. ʻOia hoʻi te faʻaineineraʻa nō te tiʻaturiraʻa, nō te faʻaroʻoraʻa i tā te Atua e faʻaueraʻa, tā te Atua e parau. E aha terā, e aha terā, e aha teie nei tāmataraʻa, tei mua i teie nei miti ʻuteʻute, nō te faʻaineineraʻa ia rātou nō te tae, ʻia ʻite pāpū rātou ē, ʻo te Atua mana hope teie, ʻo teie faʻaineineraʻa ia rātou nō te haereraʻa i mua i tōna aro, i te mouʻa i Tinai, e faʻaineineraʻa ātea teie nā te Atua. E ʻere teie nei mea e ʻaʻamu noa, e faʻaineineraʻa. ʻIa nehenehe te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia pāpū te parau nō teie nei Atua, tā rātou e haere ra, i te moʻehia nei rātou i nā 430 matahiti rātou e tītī i ʻAifiti. Teie te faʻanahoraʻa i tāna faʻaineineraʻa, tā tātou i ʻite ra, nō te aha, nō te mea tē vai ra paʻi te hōʻē taime e hōroʻa mai te Atua teie nei parau, parau paʻari, parau moʻa, ʻoia hoʻi tāna ra mau ture. Teie te faʻaineineraʻa tā tātou i ʻite ra, i tā tātou e faʻaroʻo mai nei, i rāterehia mai teie nei nūnaʻa ʻĪteraʻera, e tae roa mai i mua i teie nei mouʻa nō Tinai. Te faufaʻa ïa tā tātou i ʻite ra, i te ʻohipa i tupu na i roto mai, mai roto mai te ʻAifiti, e tō na ʻAifiti, tō te Atua haʻamataraʻa i te faʻaineineraʻa ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi mai i mua i te aro o te Atua, nō te haʻamoriraʻa i teie nei Atua, ʻo tā rātou i moʻe na i roto i te tau. E teie tā tātou i ʻite ra te faʻanahoraʻa tā te Atua, hōʻē ʻohipa faufaʻa tā tātou i ʻite ra i ʻō, ʻoia hoʻi, nā mua roa, tē piʻi ra te Atua ia rātou, te aha, tē piʻi ra te Atua ia rātou, haere mai iāʻu nei. E oti, muri mai te reira, e faʻaroʻo i tāʻu mau parau. Terā ïa te mau faʻaueraʻa a te Atua nā mua roa, hou te Atua hōroʻa mai ai teie nā ture 10, e faʻanahoraʻa nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i te ʻiteraʻa te arataʻiraʻa, te parau arataʻiraʻa a te Atua, i roto i tōna oraraʻa, i roto pū ia rātou e te Atua mana hope ʻo Iehova, e i roto atoʻa ia rātou, e tō rātou mau taeaʻe, e te mau tuahine, e te mau taʻata tupu, tā tātou i ʻite ra i roto i te faufaʻa o teie nei ture tā te Atua hōroʻa mai ra. ʻUa arataʻi ātea mai te Atua ia rātou, ʻua arataʻi mai te Atua ia rātou, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia ʻoaʻoa, ʻia ʻite ra ē, ʻo vai teie nei Atua mana hope ʻo Iehova. Terā ïa te manaʻo, nō te faʻaineineraʻa tā ʻoe i ui mai i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru e tuahine. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti. E, ʻorometua, tē vai atoʻa nei tō te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, hou tātou haere faʻahou atu i mua. E, ʻoia nei, ʻua haʻamau te Atua i te tahi faʻaineineraʻa faufaʻa roa, e? E ʻere noa i te hōʻē māhanahana, voilà, e ʻere noa paʻi te tahi māhanahanaraʻa i te pae vārua, ā? ʻO te tahi ra faʻaineineraʻa mau, ʻia ʻite te taʻata atoʻa, tae noa atu ia tātou i teie mahana, i te moʻaraʻa o teie nei taʻata, ʻo tei paraparau nei ia rātou. Teie taʻata ʻo te Atua terā e paraparau ra ia rātou, tē vai ra te tahi faʻaineineraʻa faufaʻa rahi roa. E ʻere te tahi faʻaineineraʻa huʻa roa. E ʻere te tahi faʻaineineraʻa, nā e parau na, māmā noa, ʻātahi roa, te faʻaararaʻa māramarama nō niʻa i te ʻohipa i tupu. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 9. Te ʻīrava 9, tē haʻapāpū nei ē, tē parau atu nei te Atua ia Mōte, e faʻaʻite ʻoia iāna iho i roto i te tahi ata meʻumeʻu. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia faʻaroʻo i tōna reo. ʻO te tahi ïa nā e parau na, ʻo te tahi ïa faʻaineineraʻa mātāmua, ā? Faʻaara ʻoe i te nūnaʻa ē, e haere mai au i paraparau ia ʻoe. E ʻere rā, eʻita rā vau e tiʻa mai te taʻata ra, e tiʻa rā vau i roto i te tahi ata meʻumeʻu, a teie ʻohipa, ē? Nō te mea, tē haʻapūai nei ʻo Mōte, ʻo ʻoia anaʻe te taʻata i ārai i roto i teie nei. A te piti, te parau ïa nō te haʻamoʻaraʻa i te tāmāraʻa. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 10 e te ʻīrava 11, ē? Te poroʻi ra, mea tiʻa ia Mōte ʻia haʻamoʻa i te nūnaʻa. Nāhea e haʻamoʻa i te nūnaʻa? Maoti rā, ʻia nehenehe ʻoia e horoi i tō rātou mau ʻahu. Te piti, ʻia nehenehe ʻoia e faʻaineine ia rātou i roto i tō rātou ʻāʻau. E te tahi atu manaʻo, ʻia ineine rātou i te toruraʻa o te mahana. Ā? Nō te mea ʻo te mahana teie e putuputu ai te taʻatoʻaraʻa i mua i te aro o te Atua i terā mahana. E nō reira, te poroʻi ra, nehenehe tātou e parau ai ē, eʻita tātou e nehenehe e haʻafātata atu i te Atua i roto noa i te māmāraʻa, tē vai ra hoʻi te tahi mau faʻaineineraʻa. Teie nei rā, i roto atoʻa i teie nei faʻaineineraʻa, tē faʻahiti atoʻahia ē, tē vai ra te tahi mau ʻōtiʻa, mau tāʻōtiʻahia i roto i te oraraʻa. ʻĪrava 12, tae atu i te ʻīrava 13, te parau ia nō te faʻafātata atu a te Atua i te mouʻa Tinai. Eʻita te tahi taʻata, ʻaore rā te tahi ʻanimara, e nehenehe e tāpeʻa i te mouʻa ʻo Tinai. Nō te mea ʻia tāpeʻa anaʻe atu, ʻaore rā ʻia haere atu hōʻē ʻanimara, hōʻē taʻata, i pīhaʻi iho i teie mouʻa, e utuʻa pohe tōna. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, eʻita te moʻaraʻa o te Atua e noaʻa ia tātou mai te peu eʻita tātou e faʻanaho. ʻAore rā, eʻita tātou e hōroʻa nei i te mau rāveʻa. E au hoʻi ia tātou ʻia aha, ʻia faʻaineine maitaʻi, ʻia hōroʻa tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, tō tātou taʻatoʻaraʻa, i te tahi ʻohipa faʻahiahia nō te tahi Atua moʻa. Ā? ʻA tahi atoʻa rā, tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō te faʻaineineraʻa. ʻO te parau ia nō te aha? Te parau ra ʻo Mōte i roto i te ʻīrava 14, 15, tē faʻaitoito ra ʻo Mōte i te nūnaʻa, ʻia aha? ʻIa haʻapae te tāne, te vahine, i te taʻotoraʻa rāua tā te tahi. Nō te aha? E tau haʻamoʻaraʻa teie. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, mea rahi te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻaʻite ia tātou. Ā? Nō te mea, e ʻere teie mau ʻohipa i te tapuhia e te Atua, ʻaore rā, i te ʻiritihia i roto i te taʻata tā te tahi, ʻaita. ʻEita te Atua e hinaʻaro e parau i te taʻata, eʻita tātou e nehenehe e rave i terā mau faʻanahoraʻa, e nehenehe tātou e rave. Nō terā rā fārereiraʻa. Nō terā fārereiraʻa tātou, e au hoʻi ia tātou ʻia faʻaineine ātea i te reira. Nō reira, i roto i tō tātou pae vārua, ā? Tē vai ra hoʻi te ʻōpuaraʻa i te pae vārua o teie faʻaineineraʻa tā te Atua e tītau ra nō tātou, maoti rā, nō te faʻaʻiteraʻa i te moʻaraʻa e te hanahana o te Atua. E nō te mea atoʻa, tē hinaʻaro atoʻa e haʻapāpū ai ē, nō te faʻatupu i te tahi, nā hea parau, i te hōʻē vārua faʻatura. Hou, te Atua aha, ʻa hōroʻa mai ai tāna ture. Nō reira, nō te faʻaʻite, e te tītauraʻa ia i te fārereiraʻa i te Atua, i roto ia terā huru viʻiviʻi ʻore, ʻaore rā te haʻapaʻo maitaʻi e te faʻatura. Terā ia te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou, i roto ia te parau nō taua faʻaineineraʻa. Nō te mea, tē vai ra hōʻē taoʻa tā te Atua e hōroʻa atu i roto i te rima o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie mau ʻaitoitoraʻa i hanoa nō tātou anaʻe, nō te mau taʻata atoʻa ra e faʻaroʻo mai ra. Taeaʻe Tioti, e taiʻo mai tāua teie ʻīrava, nō te mea ʻua taiʻo mai ʻorometua e tae roa mai nei i te 14. Taiʻo mai tāua i te 16, e tae atu i te 20. E taiʻo atu vau. E tae aʻera i te toru o te marama i te poʻipoʻi, ʻo te pātiri ihora e te uira, e te hōʻē ata meʻumeʻu i niʻa i taua mouʻa ra, e te ʻoto o te pū ra e mea rahi roa. ʻUa rurutaina anaʻe ihora i te mau taʻata atoʻa o te pūhapa ra. ʻUa arataʻi atu ra Mōte i te mau taʻata i rāpae au i taua pūhapa ra, ʻia fārerei atu i te Atua. ʻUa tiʻa noa ihora rātou i pīhaʻi iho i taua mouʻa ra, E auauahi anaʻe atu ra taua mouʻa ra ʻo Tinai. Nō te mea, ʻua pou mai Iehova i niʻa iho ra, nā roto i te auahi. Peʻe noa atu ra te mau auauahi i niʻa mai i te auahi i mū ra. E ʻua ʻāueue roa atu ra taua mouʻa atoʻa ra. ʻĪrava 19. E rahi aʻera te ʻoto o taua pū ra, e te tupu noa atu ra hoʻi i te rahiraʻa. ʻUa parau atu ra Mōte, ʻua parau mai ra te Atua iāna i te hōʻē reo. I roto i te ʻīrava 20, ʻua haere mai ra hoʻi Iehova i niʻa i te mouʻa ra ʻo Tinai, i niʻa roa iho i te tupuaʻi mouʻa. E ʻua tiʻaoro mai ra Iehova iā Mōte, ʻa haere i niʻa iho i te upoʻo mouʻa, e ʻua haere atu ra Mōte i niʻa. E aha te manaʻo nō ʻoe nei, taeaʻe Tioti, i niʻa i teie mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei? E, māuruuru, māuruuru maitaʻi te taiʻoraʻa mai tā tātou nei ʻīrava, nau ʻīrava. Tē ʻite ra tātou te faʻaineineraʻa, tei roto ā tātou i te parau nō te faʻaineineraʻa, ʻoia hoʻi ia, i roto i teie nei arataʻiraʻa ʻohipa nā te Atua, tē vai ra te piʻiraʻa nā mua roa. Te piʻiraʻa nā mua roa, ʻoia te haʻamoʻaraʻa ia rātou. Toru mahana nā mua atu. Faʻaarataʻiraʻa i teie nei nūnaʻa i roto i te parau nō te haʻamoʻaraʻa ia rātou, ʻa tahi, tāmāraʻa ia rātou, ʻa tahi roa, te piti, ʻia ʻore e taʻoto i te hōʻē vahine, e teie nei, te toru, ʻoia hoʻi, ʻia faʻatura te ʻōtiʻa, e ʻo ia tiʻahia i mua i te Atua, e te toru, te maha tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te faʻaueraʻa a te Atua, ʻoia te faʻaueraʻa a te Atua, ʻia vai noa te mau taʻata i roto i te mātaʻitaʻiraʻa te hanahana o te Atua, e te vai faufaʻa roa tā tātou i ʻite i roto i te mau ʻīrava. ʻOia hoʻi, tē pāpū ra tātou i te manaʻo, i te mea ʻo Mōte anaʻe, ʻo Mōte anaʻe tā tātou i ʻite ra i ʻō nei ē, e nehenehe tāna e taʻuma atu i niʻa i te mouʻa. Te mau taʻata atoʻa i tāpeʻa atu i mua atu i teie nei mouʻa, te mau ʻanimara i haere mai nā mua ra, mea tuʻuhia ia rātou i roto i te pohe. E pēhihia rātou i te ʻōfaʻi, ʻaore rā e teʻahia rātou, e haʻapohehia, nō te aha, nō te mea, ʻaita e turaraʻa i tō rātou i mua i te Atua, ʻia haere i mua i te vāhi tā te Atua i parau atu ai Mōte i terā ra taime, pāpaʻi ai teie nei tumu rāʻau, i roto i te mētēpara, te vāhi te reira e tiʻa mai ra, e vai moʻa. Tā te Atua atoʻa ra e faʻahinaʻaro ra e faʻaʻite i tō ʻĪteraʻera, e te vāhi te Atua e vai ai, e vai moʻa ia. Nō reira ia te Atua e faʻaʻite ia rātou, tē vai ra te tuhaʻa o teie nei ao, e tē vai ra te tuhaʻa o te hanahana o te Atua, te moʻaraʻa o te Atua, e au tātou ʻia faʻatura i te reira. Hōʻē anaʻe ia taʻata tā tātou i ʻite ra i ʻō nei i roto i nā ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, ʻo tei hōroʻahia e te tiʻaraʻa, e ʻua mā, e ʻua tura, e ʻua moʻa i mua i te Atua, ʻoia hoʻi ia teie nei tāvini nāna ʻo Mōte. Tā tātou ia i ʻite ra ʻo ʻōna anaʻe, ʻo ʻōna anaʻe tā te Atua hinaʻaro ʻia taʻuma mai. E ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa, ʻo Mōte ia te arataʻi moʻa, ʻoia hoʻi te arataʻi faʻaroʻo o teie nei nūnaʻa i roto i teie nei taime i roto i te mētēpara. Mau tāpaʻo teie tā tātou i ʻite ra ē, e hōhoʻa teie nō tā te Atua e faʻaineine ra, hinaʻaro ʻoutou i haere mai iāʻu nei ra, ʻia haʻamoʻa ʻoutou ia ʻoutou iho, e ʻia nehenehe ʻoutou ʻia ʻite, mea nāfea te haʻamoʻaraʻa, ʻoia hoʻi, te haʻapaʻoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa i teie nei nau ʻīrava. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, e ʻorometua. Haere mai ā tāua i te mau manaʻo nō te faʻahoperaʻa, te 21 tae atu i te 25. Nō te mea, e potopoto roa te hora, te miniti toe. E taiʻo poto noa atu vau, e ʻorometua. Te ʻīrava 21, e muri mai, nā ʻoe ia e tātara roa mai. ʻUa parau mai ra Iehova iā Mōte, e pou i raro, e aʻo atu i te mau taʻata atoʻa ra, ʻo tē tomo hua mai rātou i roto iā Iehova, e mātaʻitaʻi, ʻo tē pohe hoʻi tō rātou e rave nei. E aha tō manaʻo, ʻorometua, i ʻō nei? Mai te peu ē mea moʻa teie vāhi, e ʻita atoʻa rātou e nehenehe noa e haere mātaʻitaʻi i roto, e pohe tō rātou, e ʻere ānei, ʻorometua? E, ʻua faʻahitihia te parau a te Atua. Nō te aha? E toru anaʻe mahana tā te Atua i faʻataʻa nō te faʻaineineraʻa. Nō te mea hinaʻaro te Atua e hōroʻa te tahi taoʻa rarahi roa. Nō reira, nā teie faʻaineineraʻa e haʻapāpū ia tātou ē, mea faufaʻa teie nei ʻohipa tā te Atua e faʻaineine nō te hōroʻa i roto i te rima o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i roto i te rima o Mōte. ʻUa ʻite rā tātou ē, i muri mai i te reira, ʻaita paʻi teie nei faʻaineineraʻa i rave pāpū maitaʻihia, ā? Pēneiaʻe ʻua rave rātou i te tahi tuhaʻa, ʻaita rā te taʻatoʻaraʻa i ravehia. Nō reira, mea maitaʻi ia tātou, nō tātou ʻia aha, ʻia ʻite māramarama tātou i teie mau faʻanahoraʻa tā te Atua hinaʻaro e hōroʻa ia tātou. Tē faʻaʻohipahia ra i roto i teie nei taiʻoraʻa nā tātou, te parau nō te pātiri, te parau nō te auahi, ā? Teie mouʻa e ʻama ra, ā? Faʻaʻite ra ia tātou ē te tiʻaraʻa o te Atua, ā? Te tiʻaraʻa mana hope o te Atua, mea moʻa ʻōna, ā? E te moʻaraʻa o te Atua, e faʻatura tātou i te reira, ā? Nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa ia tātou i tō tātou ʻāʻau, i faʻaʻite ia tātou i tō tātou turaraʻa i mua i te aro o te Atua. Nō reira te Atua i ʻore ai, i parau ai i teie mau feiā, eʻita ʻoutou e nehenehe e tāpiri atu i teie nei mouʻa. Nō te aha? Nō te mea, e utuʻa pohe tō muri mai. Nō reira, tē faʻaʻitehia ra te parau, nō te haereraʻa tātou i te Atua, eʻita tātou e haere noa nā niʻa iho i tō tātou manaʻo, i terā ra tau, ā? E au ra ia tātou ʻia aha, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa ʻohipa tā tātou e au ʻia rave i roto i tō tātou nei oraraʻa. I teie mahana, i terā ra tau, ʻo Mōte te taʻata ārai i rotopū i te Atua i te nūnaʻa. E nō tātou i teie mahana, nō tātou i teie mahana, ʻo Ietu Metia, ā, ʻo Ietu Metia. Nō reira, te tiʻaraʻa o Mōte, ei ārai nō tātou, ā, e te faʻaineine ra ʻo Mōte i te nūnaʻa, e nō tātou atoʻa ia i teie mahana, ā? Hōʻē arataʻi pāpū, hōʻē arataʻi tei haʻapiʻi, hōʻē arataʻi tei pāruru ia tātou, hōʻē arataʻi tei arataʻi ia tātou i roto i teie nei fārereiraʻa. ʻIa ʻore paʻi, nā hea parau na. ʻEiaha paʻi e, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa o Mōte i tāna mau faʻaueraʻa, ʻeiaha paʻi te taʻata ʻia topa i roto i te tahi fifi. Nō reira, terā te tahi haʻapiʻiraʻa rarahi i roto i te parau nō te tiʻaraʻa o Mōte. E, i muri mai te reira, tē ʻite nei tātou, i muri mai taua faʻaineineraʻa, tē hōroʻa nei te Atua nā papa ʻōfaʻi e piti ia Mōte ra. Nō te faʻaʻiteraʻa ē, tē faʻaʻite ra te Atua, i roto i tō tātou nei oraraʻa tātaʻitahi, tē vai ra te tahi ʻohipa, te tahi taoʻa tā te Atua e hinaʻaro. I teie mahana, ʻaita faʻahou terā nau papa ʻōfaʻi e piti. Tāʻu ra e māramarama ra i teie mahana. Tē hōroʻa nei te Atua i tāna ture. Tē hōroʻa nei te Atua i terā faufaʻa i roto i tō tātou ʻāʻau. Hinaʻaro te Atua e pāpaʻi i taua mau ture ra i roto roa te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. Nō reira, mea faʻahiahia nō tātou i teie mahana. Tātou iho ā rā tē ora i te matahiti 2025. Te faʻaineineraʻa tātou ia tātou iho i te fārerei i te Atua, i te Atua parau mau, e i te Atua mana hope. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita teie nei taʻata, ʻaita teie nei Atua hinaʻaro ʻia pohe te taʻatoʻaraʻa o tātou, ʻia ora pāʻatoʻa rā tātou i te ora mure ʻore. Terā rā, e aha te faufaʻa tā tātou e hōroʻa nei i te Atua ra? Mai te mea tē hōroʻa nei te Atua i te ora mure ʻore. E faufaʻa teie, Mami Ana. E aha atoʻa paʻi tā tātou e faʻahoʻi atu i terā Atua moʻa, i terā Atua tei poiete ia tātou, i terā Atua tei hāmani i te mau mea atoʻa, nō ʻoe te taʻata nei, nō tātou te taʻata nei. Terā Atua tei aha, tei pūpū atoʻa ʻoia i tāna tamaiti i niʻa iho i te tatauro, nō te faʻaora iā ʻoe. Terā Atua tei aha, tei tātarahapa, tei ʻiriti, tei tāʻue i tā tātou mau hara i roto i te moana, ʻia ʻore te taʻata e heru faʻahou i te reira. ʻO vai ia taʻata, ʻo vai ia Atua, ʻo tei riro atoʻa mai iāna ra te huru? Tē ʻite nei au ē, ʻaita hōʻē aʻe. Maoti rā teie Atua tā tātou e tuatāpapa nei, mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, mai te mau hepetoma taʻatoʻa, ʻua riro tātou e mau tamariʻi nā te Atua. ʻUa riro tātou, mau feiā atoʻa e pārahi nei i roto i teie nei ao, ei taʻata ʻaravihi, ei taʻata fānaʻo i te fānaʻoraʻa maitaʻi i te parau o te ora mure ʻore tā te Atua i faʻaineine. Terā rā, nā tātou tātaʻitahi e maʻiti, hinaʻaro ānei tātou i te ora, ʻaore rā hinaʻaro ānei tātou i te pohe. Nō reira, ʻaita te Atua hinaʻaro e faʻahiti faufaʻa ʻore noa i teie mau faʻanahoraʻa tāna hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi. Faʻaineineraʻa, faʻaineineraʻa maitaʻi, faʻaineineraʻa pāpū. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻua tae atoʻa hoʻi tātou i te hopeʻa, e tuʻu atu vau ia tātou i roto i te pure. Mātou Atua Iehova, māuruuru maitaʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa, i teie nei poʻipoʻi. ʻO tā ʻoe ā i haʻamāramarama ia mātou, nō te mea, mea faufaʻa i te parau o teie nei ture, tā ʻoe i vaiiho mai nō mātou tātaʻitahi. E tauturu ra ia mātou i roto i tō mātou pae vārua. Parau mau, tē hōroʻa mai nei ʻoe i teie nei ture ia mātou i teie mahana, i roto i te hōhonuraʻa o tō mātou nei ʻāʻau. Fāriʻi mai te Atua i tā mātou pure. Nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.